Bonsoir à tout le monde. Haray men hiwri ko men salmini on nokku kala ka wonirɗon e innde Assistance humanitaire d'urgence. Haray bi weeti no faamirɗon ni, haray ɗen ka laptaani mawɗo Labbe ɗo. Haray ko addi en ɗo non ko tippude ko tawata woni ko ɓeynguure hu'i faabo e meɗen. Haray on faabo ɗo non, kono hiiruɗon non e nder ñallal ngal, o boobo mo men publie ka page. Haray boobo on woni ko jibinaa hanki, boobo suddiiɗo. Alhamdulillah Rabbil Alamina, himo e jam. O woni tun haray o jibinaama, tete ɗin no ka yaasi. Haray ko ɗum waɗi say médecin ɓe ga ɓe holli ma référence waɗe. Haray sur Conakry, donc jonni men kaydiiji ɗin, tout ce qu'il faut, mais papier référence ji ɗin, fii ko men yaada ka laptaani Donka. Haray ko baaben boobo suti ɗon ɗo. Bimbi, e yawno yiiduɗen e direction on, fii ko fewti ambulance. Hara so inno ambulance médicalisée. Hara o yahay ɗon, boobo on e personnel soignant e chauffeur ɓe on. Kono tawi coût on, c'est un peu élevé. E kamɓe kadi ka laptaani, ka direction, ɓe heefani en piiji buy ton. E fii ko fewti amortissement no ɓe yewtirta non ka jargon maɓɓe. E non, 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 haa heddi yeru 2 millions e ko fawi, 2 millions 800, si je ne me trompe. Kono hari haa hin en heɓaali wallitere on e ɗin 2 millions ji ɗon fii no yaara ka ambulance. Parce que hari c'est un peu coûteux. Néanmoins, e nder ɗum huuɗen faabo e moƴƴa fonde à tous les niveaux. Nos partenaires de l'extérieur, haray ɓe walliti en, c'est le lieu, le moment de remercier Antimama Sadio Bari, Sengo Limoges, ɗum ko France, ɓe addani en 500 000. Haray Madame Bari Ruƴi, ɓen kadi addani en 500 000, ɓen ko Suisse woni. Woni 1 million heɓuɗen ko fuɗɗoroɗen. Haray tippude ɗum, hewtuɗen ga, ndaarɗen tawɗen, ɓay en heɓaali fii feere ambulance. Haray ko yen tintude docteur ɓe ɓen, ɓe ndaare si tawii si en heɓii déplacement oto, si tawi ɗum ɗo waawa en newanaade. Ɓe yewti ga hakkunde maɓɓe, ɓe inni no waawa newaade, haray ɓen ɗon ɓe yaada e makko haa Conakry. Haray ko on option ɗon woni ko ƴettuɗen. De passage, on va dire merci à ces deux partenaires. Haray non yiiduɗen e chauffeur ɓe ɓen, ɓe holli en wonde pour le déplacement ko 200 000 kamɓe. Haray wonaa 180 000, parce que eɗen anndi tarif ɗi no seedi. Haray 180 000 no ton fii yaade Conakry, 200 000 no ton kadi e otooji goo fii yaade Conakry. En heɓi accana ɓen 200 000, six places. Haray ɗum ko 1 million 200. Hara alhamdulillah rabbil alamina, on 1 million 200, du côté de Conakry, Mariam Touré avait déjà envoyé l'argent, les 1 million 200. Tawata ɓee ɗoo addi 1 million 500 000, 500 000, wattude non 200 000, woni 1 million 200, fii waawugol déplacegol o boobo ɗoo dans un véhicule de transport en commun. Yawɗen ka gare routière, yewtuɗen chauffeur ɓe, haa fottuɗen. Chauffeur on ari haa hewti ɗoo fii déplacegol boobo on e famille on ɓe yaada e mum. Kono e nder ɗum kadi sur le champ, haray jamaa on moƴƴa fondooɓe no heewi. Haray un de nos parents de Labé, musidɗo meɗen mo Labé wonɗo Conakry, ɓe inna mo Monsieur Bachir. Haray on yii vidéo on à travers les publications de part et d'autre. O wi'i, a kanko e tigi tigi on, o ƴetti charge déplacegol oto on, waɗa carburant, yoɓa chauffeur on, haa o hewta sengo Conakry, les 1 million 200, lui aussi il prend ça en charge. Haray, ce qui veut dire, oya 1 million 200 mo yoɓayno ɗen chauffeur on, en nattay on 1 million 200 non du côté de Conakry, fuɗɗore fii prise en charge boobo on. Hara ɓe naɓay mo Conakry, waɗana mo intervention chirurgicale, waɗana mo opération, ɓe prépara haa moƴƴa, tetekki ɗi ɓe watta ɗi kadi haani wonde ɗon. C'est le lieu, le moment de remercier tous nos partenaires. Haray grand frère, haray ko ɗum ɗo waɗɗen gila ñalawma nani. Haray en heɓi oto, en wallitaama, haray on fokkiti Conakry fii ko fewti boobo. Allahumma. Amin, amin. Donc, haray ɗoo ko kaydiiji ɗi, ɗii ɗoo yaarotoo e muuɗum côté de Donka, référence on. Donc, ɓe naɓa e boobo on ko oto, embarque ɗon, ɓe prépare déjà sur son sérum et tout. D'accord? On va aller ensemble. Voilà. D'accord. Donc, comme vous le voyez, les médecins sont en train de préparer l'enfant, voilà, au cours de la route, parce que c'est jusqu'à Conakry qu'ils vont partir. La maman de l'enfant qui est là, haray médecin ɓe ɓen ɓe waɗande mo sérum, ɓe prépara mo, tout ça. Hara ɗum ɗo waawi mo e tennude jogitaade mo haa ɓe hewta Conakry du côté de Donka. Haray noon ɗo ko holleten kadi, eɗen tori ballal ɓuri ni, parce que eɗen anndi si yahaama Conakry ɗo jooni, haray ɗo, c'est vrai, déplacement on, ça a été assuré, c'est déjà fait. Haray noon koko fewti noon e traitement on ton, parce que eɗen anndi c'est pas une mince affaire ça. Haray ko fii opération, intervention chirurgicale, e ko nantata sifa muɗum. Haray ɗen tori ballal jamaa moƴƴa fondo en fow à tous les niveaux. Fii ko fewti traitement, haa hewti assistance oɗo, e médicalement du côté de Donka, pour sauver la vie de ce bébé, de ce nouveau-né, parce que en annitinay ko hanki woni ko boobo ɗo jibina, o jibindina dans des circonstances que vous voyez, tawata teteki makko ɗin fow no ko yaasi. Ils vont trouver notre équipe du côté de Conakry, Mariam Touré et les autres. Aɗa ɗe weltani partenaire ɓen fof, wona mi hollirno naane, tous nos confrères qui ont partagé la vidéo, commencez par Sam, commencez par Tekila et les autres, ils sont nombreux. Voilà, wallitiiɓe ɓen kadi ɓe weltanaama, ɓe jarnaama à tous les niveaux. Haray, comme vous l'avez compris, ils ont déjà bougé. Haray, inchallah, ɓe hewtiri ton o, on va vous faire signe, wonno ɓe tawri équipe on ton, wonno ɓe ƴettira prise en charge maɓɓe on. Non, non, non. Haray, merci une fois encore de plus, une assistance humanitaire d'urgence, et au revoir.